Nyɛkajwɛŋa shika nyɛbaafite aloo nɔ ko. Nyɛkɛ shika fee nibii pii. Nibii pii ni ekolɛ sɛɛnamɔ ebaaha maŋ. Okɛ enɛɛmɛi hu, nyɛbaatsi shika fioo kɛwo jɛmɛ, nyɛkwɛa akɛ no hu mɛni kɛbaaba. Jeee daa gbi ni akɛ shika baafee nibii komɛi ni ehiaa. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛtswa wɔ, Hɔmɔwɔ yɛ adafi aha wɔ. Because wɔmaŋbii lɛ, wɔmaŋbii lɛ, aside nɔ ni nyɛnaa yɛ Teshie mli fɛɛ, wɔmaŋbii lɛ diɛŋtsɛ, Hɔmɔwɔ pɛ ni wɔnaa sɛɛ. Wɔmaŋbii lɛ, Hɔmɔwɔ pɛ ni wɔnaa sɛɛ. Okɛ nyɛ majiatsɛmɛi, nyɛ protect Hɔmɔwɔ ha wɔmaŋbii lɛ, ni kɛ eshɛ nakai be mli, wɔnyɛ wɔtsu nii ni wɔna wɔmaŋ lɛ sɛɛ. We think akɛ wɔbaakpa fai koni nyɛkwɛ jɛmɛ. Yoo, adɛmɛ de kɔ wɔ Teshie Plug nɔ bɛ this morning nɛɛ, wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko. Shi miyɛ airwaves lɛ nɔ, mitsɔɔ akɛ miyɛ social media nɔ, miikwɛ nɔ ni yaa nɔ ni mikɛ article ko yakpe, aloo post ko yakpe. I think this post is worth sharing with my followers kɛ at least miyakutso mli ni mijɛ. Kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, leebi nɛɛ wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko shi mɛni, Aquara Mineral Water. Aquara Mineral Water, Teshie kpokpaa nɛɛ nɔ kɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, no ji nu ko ni wɔnuɔ. Agbɛnɛ hu Inside Out Pub, Inside Out Pub yɛ Teshie niiamli. Every weekend, jɛmɛ ni Teshienyo fɛɛ, Teshienyo yɛ wala yɛ. Back to the airwaves. Video nɛɛ, aloo post nɛɛ, Kwame A Plus stated on a Facebook akɛ e-sign a 3-year contract with Multimedia Group Limited. Nɛkɛ 3-year contract nɛɛ, mɛni akɛyaafee? Kwame A Plus, since ebaye MP nɛɛ, efee nibii pii yɛ Gomoa Central. Ni nibii lɛ ekomɛi ji akɛ shi ebɔ mɔdɛŋ ni eha emaŋbii lɛ free Wi-Fi kɛ nibii komɛi. Shi agbɛnɛ nɔ ni ekpa fata he kwraa ji akɛ shi amɛmaŋ afi ni amɛyeɔ, mitsɔɔ akɛ Gomoa Easter. Kɛshɛ Easter, Gomoa gbɛ, nɛkɛ Central Region gbɛ kɛ nibii lɛ, Easter yeli amɛkɛshwɛɔ kwraa, shi Gomoa hu amɛyeɔ eko. Kwame A Plus kɛɛ ekɛ Multimedia bii e-sign deal ni a-make sure akɛ shi Gomoa Festival lɛ, ebaafee one of the best festivals in Ghana. Recently, lɛ nɔ wɔna ekɛ Shatta Wale amɛ engagement towards that same festival. Koni at least, the way ni ekolɛ etaoɔ ni a-project e-festival lɛ, enaaa lɛ nakai. Ni ena akɛ shi amɛ festival lɛ, it's an avenue to create jobs for the people in a constituency. So I think akɛ it's in the right direction. Mɛni hewɔ ni mawie Gomoa Central bii asane? Sometimes, I'm not here to be political. Shi putting a leader up there ni ebaajwɛŋ maŋbii ahe in a way akɛ shi ebaa find ways and means ni ekɛ investors aloo developers baaba maŋ mli lɛ, it is worth sharing. Kwame A Plus, nɔ ni efee nɛɛ, sometimes, mi nɛkɛ mijɛ Teshie ni, like mikɛɛ, I'm not here to do politics, but wɔ festival ni wɔyɔɔ, it's one of the best festivals in Ghana ni e need attention. E need attention. Not only political heads can do that. Individuals, aloo corporate institutions komɛi ni amɛ feel like they are worth promoting the festival ni amɛyɛ maŋ nɛɛ mli ni Teshiemɛi ji amɛ, they also have the right to get on board because wɔ festival lɛ, mi ante nɔ ni e lack nɔ ji akɛ shi leadership. E lack leadership. Mɔ ko ni baanyɛ edamɔ shi ni ekɛɛ akɛ efee lɛ jogbaŋŋ. Mɛɛ festival ni ayeɔ ni kɛ ekolɛ wɔna onukpa ko ni e invite onukpai kɛba maŋ mli amɛbaŋ. Wɔ need mɔ ko ni kɛ enɛ baama shi ni at least, abaafee nɔ ko jogbaŋŋ ni wɔ festival Teshie Hɔmɔwɔ ekɔ emama kpakpa ni ebu. Nɔ ni Kwame A Plus fee nɛɛ, it's in the right direction. Yoo, makpa fai, at least, onukpai komɛi ni amɛyɛ Ledzokuku nɛɛ, aloo amɛyɛ Ledzokuku lɛ he suɔmɔ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ Ledzokuku shi Ledzokuku Hɔmɔwɔ festival lɛ, e-sink fioo, wɔkpa fai ni aba to our aid because this festival is an avenue to create a lot of opportunities for the youth. Ni mi nɛkɛ ni mita biɛ, I'm part of the youth. Mi nɛkɛ mita lɛ ji nɛkɛ ni hɔɔ boutique mli nibii ni hɔɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ tee lɛ jogbaŋŋ, mile jara ni wɔyeɔ. Mipɛ kɛ ko maŋ mli po. Shi mile akɛ, kɛ Hɔmɔwɔ tee lɛ jogbaŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Teshie naa esɛɛ. Nihɔɔlɔ aloo nitsulɔ fɛɛ aloo business person fɛɛ ni yɔɔ Teshie fɛɛ, enaa Hɔmɔwɔ esɛɛ. No hewɔ nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfea ekome ni wɔtswa Hɔmɔwɔ he adafi koni ekɛ investors aba maŋ mli aloo mɛi ni amɛyɛ interest yɛ festival ni amɛnyɛ amɛ invest yɛ wɔ festival mli. Etsi ebɛŋkɛ wɔ because tamɔ nɔ ni Kwame A Plus feɔ nɛɛ, onukpai pii yɛ maŋ nɛɛ mli ni amɛbaanyɛ amɛfee. Kɛ wɔ MP efee eha wɔ, aloo wɔ MCE po efee eha wɔ, individuals ni amɛyɛ maŋ nɛɛ ni sɛbi taflatsɛ, Yehowa efee amɛ dromɔ fioo lɛ, amɛkɔ efɔ amɛnɔ. Nɛkɛ investment nɛɛ, mibɛ sure akɛ ebaaya waste. Mibɛ sure akɛ ebaaya waste. Blema ko lɛ, no mli lɛ Salem Square nɛɛ jeee daa hɔɔ yɛ jɛmɛ. No mli lɛ amount yɛ stage correct yɛ jɛmɛ. Ni maŋtsɛmɛi, wɔna ni maŋtsɛmɛi ta lɛ, afee stage ko ni yɛ ŋwɛi fioo, ni maŋtsɛmɛi ato la yɛ nɔ. Mile akɛ Teshie maŋ maŋtsɛmɛi sɔŋŋ lo. Shi eshwɛ akɛ a-invite majiatsɛmɛi krokomɛi kɛba. Ni ekolɛ a-invite even government appointees komɛi kɛba ni abakwɛ wɔ afi lɛ. Nɛkɛ maja nibii nɛɛmɛi fɛɛ eŋmɛɛɛ wɔ. Eŋmɛɛɛ wɔ because ekolɛ ekomefeemɔ bɛ. Tamɔ ni mikɛɛ wɔ Hɔmɔwɔ e-lack leadership. Okɛ ekolɛ wɔ majiatsɛmɛi hu efee ha wɔ, wɔ politicians hu at least, amɛnyɛ amɛkwɛ fã amɛnɔ fioo ni amɛ-invest wɔ nakai side hu fioo ha wɔ. Because entertainment ni, all right, shi the only thing Teshie have is the festival. Ni ebaanyɛ e-boost our economy, aloo ekɛ investors eba maŋ mli, wɔ festival lɛ. Ni wɔ festival lɛ, be ni wɔyɔɔ lɛ, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo waa. Shi the way ni ekolɛ atswa eyi adafi gbonyo kɛha mɛi komɛi hewɔ, mɛi komɛi nyɛɛɛ aba board. Wɔbaakpa fai. Wɔbaakpa fai ni wɔhiɛnyiɛlɔi. Wɔbaakpa fai waa ni wɔhiɛnyiɛlɔi, amɛdamɔ mli aha wɔ. Because nɔ ni Kwame A Plus eje shishi yɛ emaŋ mli lɛ, mile, mitsɛ mina the direction nɛɛ ni etao ni ekɛ amɛmaŋ ashɛ. Ni wɔ sometimes wɔteŋ mɛi komɛi nibii komɛi nɛkɛ feɔ wɔ fɛo. No hewɔ ni mina, minyɛ ma-skip, ni mikɛ mawie he fioo yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Wɔbaakpa fai, wɔbaakpa fai. Ni wɔhiɛnyiɛlɔi kɛ wɔ onukpai ni yɔɔ maŋ mli lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni wɔ Hɔmɔwɔ ni wɔye, amɛtswa he adafi jogbaŋŋ. Amɛtswa he adafi jogbaŋŋ. Adafitswaa jeee eko fɛɛ eko ni ji free. Ekomɛi akɛ shika woɔ mli, ni sɛɛ mli lɛ shika lɛ baa back. Okɛ ni lɛ mɛi ni nyɛbaatsɛtsɛ ni aloo ekolɛ abaa-promote lɛ in a way ni ekɛ positive impact baaba maŋ nɔ. Nyɛkajwɛŋa shika nyɛbaafite aloo nɔ ko. Nyɛkɛ shika fee nibii pii. Nibii pii ni ekolɛ sɛɛnamɔ ebaaha maŋ. Okɛ enɛɛmɛi hu nyɛbaatsi shika fioo kɛwo jɛmɛ, nyɛkwɛa akɛ no hu mɛni kɛkɛ baaba. Jeee daa gbi ni akɛ shika baafee nibii komɛi ni ehiaa. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛtswa wɔ Hɔmɔwɔ he adafi aha wɔ. Because wɔmaŋbii lɛ, wɔmaŋbii lɛ, aside nɔ ni nyɛnaa yɛ Teshie mli fɛɛ, wɔmaŋbii lɛ diɛŋtsɛ, Hɔmɔwɔ pɛ ni wɔnaa sɛɛ. Wɔmaŋbii lɛ, Hɔmɔwɔ pɛ ni wɔnaa sɛɛ. Okɛ nyɛ majiatsɛmɛi, nyɛ-protect Hɔmɔwɔ ha wɔmaŋbii lɛ, ni kɛ eshɛ nakai be mli, wɔnyɛ wɔtsu nii ni wɔna wɔmaŋ he sɛɛ. We think akɛ wɔbaakpa fai koni nyɛkwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ aha wɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ Teshie Plug nɔ. Aquara Mineral Water, no nɔŋŋ ji nu ni wɔ fɛɛ wɔnuɔ. Okɛ otao onu ni, onu ni, ntsɔɔ akɛ ona naagba ko ni nu ni ajɛ gbɛ a-treat lɛ in the right condition lɛ. Aquara Mineral Water. Agbɛnɛ hu lɛ, Inside Out Pub, bɔɔ mɔdɛŋ weekend nɛɛ tsɔ jɛmɛ. Sunday fufu special lɛ, it come in large, it come in large waa. Agbɛnɛ, amɛ Sunday special, mikɛɛ take note. Amɛ goat soup lɛ, jeee too ni ahe yɛ fridge mli lɛ, fresh goat. Nɔ ni amɛfoɔ yitso gidigidi nɔ, afolɔɔ lɛ lɛ mli nɔ gidigidi nɔ, ni ahoɔ nɔ gidigidi. Tsɔɔ akɛ fresh soup ni obaanu yɛ Inside Out Pub lɛ. Agbɛnɛ mɛɛ bɔɔli. Kɔtɔ no look fresh, o look good, o look, tamɔ bɔ ni mita shi biɛ ni mi look fresh nɛɛ. And look no further. Ba Tommy Hooks Collection nɛɛ mli. Tommy Hooks Collection, Teshie Akɔwɔ, inside the Teshie Plug. Teshie Plug lɛ nɔ ji Tommy Hooks Collection lɛ, onyɛ tsa nyɛbɛŋkɛ wɔ. Wɔyɛ map lɛ nɔ lɛ hu, wɔyɛ Google Map, wɔyɛ he fɛɛ, kɛ otao ni oba Tommy Hooks Collection, ba biɛ straight. Wɔ number yɛ online, check amɛba yɛ, number yɛ jɛmɛ. Bye bye.